Masuk aja. Wong kreses, wong kok. Sing mati. Kenapa? Lampu tuh bisa hidup dan mati. Kenapa? Karena ada saklar. Dan songkir. Dan dalang Iqbal. Songkir. Nah, ada orang. Pak, aduh, masih tuh. Lap-lapan sudah. Dulu. Hah? Belum terasa kamu udah. Wah, itu ya. Mbak. Paling sih, atuh jenengé. Nah, Kang Wah. Nggih. Nyén. Hah? Nyén. Sing ada nyama. Ada jalan undir kena no. Ada kuari rungu. Luar biasa, suksma semeton titiang sareng sami, kéné to asal bo ngaé calonarang, kénéang ngaé pang seken, nyak seken menghargai sebuah seni dan budaya. Ini ten maju-majuan niki, nak mau belok ajum nih. Oh, lampu 16 nganggo jumah, pulsa sing misi listrik ya. Mau. Tapi tiang kenal bayuné yén suba ngayah iring Ida Betara tuh. Nah, apa anggon nang mati sing bekel pipis seken tuh. Liu lah pipis sing kalaba mati, pipis di Bali terakhir apa? Kajang. Surat apa bekel kajang. Baju liu ngelah di Bali mati, mabekel kajang. Kajang lu. Makanya kajang di Bali ada telu, kajang kawitan, kajang siwa, kajang banjar. Mesti ada banjar, ngajang ngoyong bangké di Bali gedé. Nah, ini penting. Angkal raga hidup di Bali lan bareng-bareng, kéngkén carané raga menghargai sebuah seni, kéngkén carané raga ngajegang sebuah seni adalah melalui aktualisasi seni, ngaturang bakti, ngaturang ayah, lan masolah, matingkah banyak banget. Yang ngaturang suksma niki doa semeton sareng sami astungkara, nang mula maciri pang misi, yén Betara koné tedun sing misi ujan, tuh bumi. Tuh, tuh. Nah, mula aja masih karena gulem, san. Itu orang. Iku. Bang, bang, bang. Ini udah batik nih. Sira dampar tuh, Bu. Cicing, mana cicing tuh. Asal bekuluk, su cicing nyaga. Amun tuh gini hidupnya tuh. Makanya lagi hidupnya sing nyanang ruwet zaman jani tuh. Maka tiang urusan bu maka pesu, oh, maru medal. Wah, banyak orang kedatangan. Kerauhan tuh. Tiang berpikir ini kerauhan tuh nyén rauh sebenarnya. Oh, tiang ipuan man kebalian gitu. Wah, aduh niang niki, kenapa nggak tugek sekalian? Tuh niang kalau lingsir nggak bilang, "Ya, tuh niang pokoknya." Tugek lah, tak perkosa langsung. Makanya zamannya ya nih, iraga yang orang percaya dengan Widi, percaya dengan Widi, tetapi pang tongos nih, pang bener gitu. Yang kain kerauhan, kebalian ngajak panaké, nakonang panaké pidan. Wara ajak kebalian ngabuk méméné bes jahit. Hah, nakonang nyén tumurun, nyén tumurun, sing jelas leluhur nih tumurun. Masa bisa gua dilebahi tumurun. Nah, nang nemen nanti ya takonang, takonang. Wah, baru neked di balian bapak, gitu ya. Wes, tawangan anang. Nanti ya, Pak, tumitis nyén to. Kumpi, kumpi. Oh, kumpi ané joh, orang iraga ada nawang nyén to. Gugu kan. Tiang dong aba adan, Pak. Wih, adan aba tuh udah sing buku tabungan aba. Adan aba nyén adané bang adan tuh. Adané gendang bapak sing nganggo sing dong aba ngaba adan. Nyén adané gendang bapak kerja kena balian. Nyén adané lo. Nengil bapak ini jem. Nyabung. Jem apa tadi? Oh, mati mi yang. Bung kayak ibu nya. Yang bubir kai doang bol sama ibu. Oh. Makanya raga percaya, bukan sing percaya, percaya, tetapi mari kita bermain agama adalah bermain logika dan interaksi. Pang seken percaya dadi, kéwala logika pang masuk akal. Ngigel di Jakarta Tebel, nak uling di Sumatera kerauhan. Apa hubungannya to? Betara nyén transmigrasi to? Nah, ini berpikir raga pang seken ané katedunang ané kerauhan adalah arih sentana prasayang prasna yang hubungan historis dan religi. Betara nyak sing nyerempet milah, ya asal milah nyerempet, stres adané. Makanya né cerita madangin tompel, stres né. Dia lakukan pel. Apa? Eh. Eh, gampang, eh. Ini nyinyok punya nyinyaknya. Eh, nyinyok, nyinyok. Nyongek, nyongek, nyongek. Tadi ini nyongek, nyongek. Awak mani ngigel topéng bujo, sing perlu ngetapel kéto. Eh, konen, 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 konen. Nah, manci bisa nge. Bel. Hah? Tadi uwuh ci panggung, ha? Masih bocor latihan nih, nyaman jaé. Bongék lah kayak itu. Oh, pelatihan belum nih. Ancam dia. Nyanyi, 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 nyanyi. Ada juga macam, ada. Apa? Nyinying. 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 Cicing. Oh, cicing. Itu bunga minying. Iya, gila, ada. Hebat mulai Jakarta Bali jadi, oh. Wah, kayak gitu loh. Hebat sih, kan? Wah. Calonarang pidan dini, yo, kerja kayak pidan, kan? Ganti sing mabayah pidan, no? Jani sing mabayah, Mas, ya? Ah. Oh, hebat, luar biasa. Perkembangan hebat. Ini Men. Inggih. Men sing jelas begini, cang paling demen. Tadi itu? Ci sing mau bayar. Dini kan ada pemikiran mati kaput kan. Seni keluar dong ya. Ini apa? Pokoknya hebat. Calon dalang dini itu misi layar hebat. Dekorasi hebat. Jematan ci benan bedin ci. Cang liwat kamu nyah jadi cang. Itu liwat. Iya. Di Sanur ngenahnya. Ada yang cang di Sanur. Yung orang itu nyah tinggal. Maro cang liwat itu mirah tuh buat alo ike dia liwat yang aku ayah. Jak ada nomor saut. Iya. Kamu siapa? Bukan nenek nu pas ada nak nyebrang tau anjing. Iya. Bidang lewat. Gitu. Inyang, inyang gitu. Tadi gitu nih. Wongé masaut. Oh, jiu dia itu ya. Duh, gitu ada walaupun gitu ya tapi ya anteng ya. Ini orang ini anteng ya, ini bongé anteng ya, makanya di depan ya kan. Cuh, boy. Nak pasang janji di muka si Uyong. Nyangun kan. Apa? Nyangun kan. Anteng ya ngayah. Anteng nggak salut. Mungkin main ide tuh. Masa? Oh. Ajar ke depan nah, nemu pin suling ni ya. Sulingnya. Iya, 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 bang mau pin suling, le munyin suling. Ya kan? Unyi, unyi, unyi. Anyinyo, anyu. Oh? Apa lagi? Oh, mi pegat-pegat. Mi pegat-pegat, bodoh mi bungkul lang. Ya. Tu bungkul lang, mi cem mi pegat-pegat. Munyi ni. Oh, munyi ni. Oh, gadi-gadi. Jeneng ji sebel. Sing sebel. Adaan ji bador. Bador. Adaan jelema. Tumben sama ngatur ayat ini. Nya, ini tinggal lecak nanti, oh. Ini jidot adu kesaktian ini ya, Cang. Maksudnya? Ini kesaktian, Ji. Apa? Eh, ci di mangku, cang di mangku, ya. Ci nyidang ngematiang lampu hanya dengan mantra. Ini mulai sisekan ci nyidang, ini kesaktian ci dini di Jakarta Bal. Wah, aé lawan ibu. Ibi kan kompor mau keblok kan deh. Oh, ulian ci. Ci hidup beli masang gas. Eh, coba. Ong sira lampu 5 watt. Iki panugrahan Sang Hyang Mitir, dening mantan pongé. Bisa ngerti lampu. Jadi pongé mantan lem. Ingin. Nyambung. Nah, saktian sih, dia itu pongé nah bahasa. Lu di sakti, dia itu saktian sih. Aku bipraya amatiaken sakralmu. Yes, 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 or no, no, no. Mati. Wih, nggak ngeringkes tuh ya. Ini itu lampu. Oh, nang lu misi tuh. Oke, tuh. Wah, lah. Cang coba. Ada kita noh ada sini, ya. Ah, pongé aman tuh. Ini pongé itu mana? Oh, ini yang gitu. Ibu ini gigi sing gedé, gigi sing gedé. Dia sombong dia, Bu. Awang ada yang dia sing semantau ada, boy. Awang nyén tuh. Lihat. Hah? Awangnya tuh? Iya dong. Mendolit ada. Iya. Mendolit. Pongé kelas paling. Mendolit? Iya, dolit, iya. Dolit. Bador, pongé. Lah kita gitu ada di ini. Kurangnya tuh, Bang. Iya. Di Bagong. Bumi jagat tegal. Sing ada nih. Wirata nih, kata. Ada, ada nih, Lung. Nyén. Doglong. Doglong? Monyong. Monyong. Bongkol. Suak. Anak aja ki bongkol lah sih. Bongkol. Ada ben ini pengusaha kemasan botol plastik Tupperware tuh. Iya dah. Where to? Um, jangan dah. Wah, lo tengil bagi job, siap. Tenang. Jeng suling serem deh. Lut. Nyanyi. Ada tengil bagi kan. Suling serem. Ané gedé, kok ané gedé. Dan di sini. Suling gedé, suling gedé. Ané gedé. Eh, kadén si ambulan gitu nih. Jangan lo serem. Basur, basur. Basur. Dah bahaya. Bos ya. Eh, basur ngalih. Basur, basur dah. Nurah gelem gitu dah. Nah, terus. Basur gitu. Yang beberak merekak begitu. Hidup, Ben. Hah? Lagi yang ada lagu. Ketahuilah, wahai Arjuna. Eh, bocok, ini lembo. Jangan, jangan. Mati jadi. Sasana wih, jejak cincin tukang labu masih kucing. Eh, bisa ngoyong. Eh, tukang labu lihat, bau. Sing bisa, jangan mati yang mana bisa. Oh, itu yang ngoyong. Eh, assalamualaikum, polon, boy. Ci, mara iya maya ci cang sing nyak anjing ci. Uling Gianyar ci Batur ci Balega ci ni menjatuhkan harga kedirian aku ini. Amat yang halus, Ran. Coba. Oh, padem, padem, padem. Oh, barak. Barak. Mara lampu barak. Nah, itu aja nih. Eh, mau cicing semua nih. Sedih dong. Cicing. Oh, itu jadi. Jelas, ah. Jaga harga diri jadi. Wong saksano, padang gitu. Isi sing apa tuh nih? Aduh, kayak keranjang beli mitir di penganggo. Wong saksano kita labu padang kita yang sing. Iya. Padang kita pakai yang sing kita padang. Tukang celak kita padang mangkin. Engkau udah sembahyang sih. Nah, iya, coba. Jadi, wah, cecok. Kayak miti mati. Mau cicing cing miti bangko cing. Ini apa jadi, Pel? Hidup, Bang, ya? Hidup, Bang. Ini cing hidup, Bang. Asal sing hidup repot. Satu. Nggih. Niki bukan itu kan. Niki kok oh, seseru cecah. Eh, cekik apa sih kewah sing hidup mundur? Cekik gitu kan? Mantran sih boleh. Hah? Mantran sih boleh. Nah, nah, udah. Mantran sih boleh. Mbak Ji. Nyuk ngampun. Nyuk, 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 onge. Onge, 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 onge. Nyuk, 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 nyuk. Nyuk. Oh, karena nyuk. Ayo, coba. Mati, mati. Mati. Hah? Anjir. Oh, anjir, anjir, anjir. Nyuk, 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 nyuk. Nyuk. Mulai si mau pedih sih, ya, cang lo. Nyuk, eh. Hidup. Ini tengah gini. Tadi pocong, tadi kucing. Bu? Iya, Innova besu. Ini. Innova. Yang apa nak Innova ini apa potongannya? Masa? Eh, Cit, Cit, nyén orang besu, Cit. Kan enak. Hah? Nyén orang besu. Lampu mati pisan. Begitu? Hah? Ini sampai nyanyi san lampu itu ketebal. Eh, naik ngeliat ketebal bisa lampu kita. Ini ngomong itu ngomong liar ini. Eh, liar galak-galak ini. Benar yang sing galak ya, ya ada aja benar. Benar kan ada sih ngomong liar. Engkén. Ibu iya mati. Wah, ini kan nggak ada jalan dari rumah ada. Rek, menang kangin itu liur mati. Di semua. Engkén. Jiwa uling Badung ini, kalau itu kan jiwa ini tambah kan. Saya mau Badung, jangan di rumah, mai. Ya, rumah itu. Rumah jangan. Sisa, Bang. Nanti dong, eh. Mai, masih Bang, sisa, Bang. Ini di Badung, rumah, Cik. Di Badung, cak ianya. Rumahnya, rumah mana? Awak, Cik. Iya. Ayo, yang tano, mai. Rumah, Cik. Ini cicing, Cik, yo. Saya cicing, yo, yo, kok. Rebut ci jak dua, ponge ora cuma maju di dia. Masa ngidang? Ada sing. Betlak di dia nih, dia maju. Ini ponge, dia maju kena dia mundur. Nah, ngomong jak ya bisa ci ngomong. Bisa. Coba ngomong. Om Swastiastu. Nah, tuh, boleh aja ngomong. Aman ya, coba ya. Boleh tunangan. Oh, bo, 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 oke. Engkén, engkén. Sing bongé, bo, bo, bo. Ih, kéné. B adané tuh. B. Nyén, B. Sangat emat. Boleh cuma nak cowok pun sing alih iya ngajak main. Ada sing alih sana. Enggak sih, main. Main aja, ada yang alih, ada sing buat kan mulai. Dia aja mau mobil saya gitu. Ada sing alih, ya. Aduh, sebenarnya sing ngigel main, enggak, sing ngigel main. Iya, sing orang sih. Enggak. Enggak, enggak, enggak. Ini gimana main? Dia sebenarnya orang kan? Ada, seneng ngurin tuh. Saya ada ngurin. Sing ada ngurin, cing. Ini ngurin, eh? Ica ngurin ada, Gio. Ngurin, eh? Au. Hai, cing. Au. Hah? Ini cing, dia main. Tuh, ini, tuh, dia aja main. Eh, Nopa, Nopa. Dia lagi dong. Nopa nih. Iya, dia ketemu. Sing ada Nopa, cing. Iya. Mobil roda empat, Nopa ada. Iya, Nopa tuh. Kenyat, cing. Iya, bungut, cing, kenyat tuh. Orang cing, tuh. Melengah, cing, dia, cing, musuh cacing ada ngawang. Kan ngadu kesaktian ya, yang hidup-hidup lampu. Nah, aduh, kesaktian. Hidup lampu, wajah lampu aja sih, enggak. Mesti bisa. Ya, ada orang itu jenguk deh, bisanya. Buuk, nyil, orang itu bisa, ya. Eh, makanya hidup lampu itu nak berat, orang ini. Apa tahu, anjir? Eh, perlu ketelitian, tau. Bisa ketelitian, eh. Minggir. Biasa aja. Wong kresek, wong, wong. Awak. Kenapa? Lampu itu bisa hidup dan mati. Kenapa? Karena ada saklar. Iya, saya ada listrik, ini tidak lampu. Masa? Listrik utama, nih. Bener ya, saya ada saklar, kengkeng tidak mau listrik lampu, eh. Lu di toko bangunan, lu ada di saklar, di sini hidup lampu, eh. Listrik, sih, sih, kengkeng. Berarti kan listrik menentu. Iya. Ini hidup, Bang. Sing. Iya. Ah, tukang ceklek-ceklek itu. Tukang ceklek-ceklek itu, eh, tahu aku ngomong. Apa? Penentu dari semua yang ada lampu itu listrik yang menentukan. Maksudnya? Listrik, listrik, ini hidup masih indah. Ya, ada dulu lagi sing indah, hidup listrik, anu, lampu ya, ada listrik. Ada lampu. Ini ya. Weh, iya, ada lampu. Kenapa mati? Ini ya. Ya, karena sing hidup. Sing, bener-bener iya ada. Nah, sing, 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 cara ngurus, sing, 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 masih sing, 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 sing. Nah, jangan balik, sini, jangan balik, nah. Boleh. Eh, listrik, lampu ni, penentu ni adalah listrik, yang sing ada listrik, kita sing hidup kok. Man? Ini dia oleh dia, no. Ada apa-apa orang Jemoro? Saklar orang Jemoro. Bensin, mesti saklar, yang hilang hidup ni. Mas apa? Hilang. Listrik. Itu. Coba kan? Coba kan? Coba listrik itu tuh mesin. Si udah mesin listrik, bangkau ji. Dia listrik si bangkau jelas bodoh. Saya bodoh kecil orang kan? Cik, cik. Lo, Ji. Iya, Ji. Sudah, Ji. Dia ngomong listrik, nih. Enggak, aja jangan listrik. Lampu sing dong. Sing. Cuma sana, ada aja listrik. Lampu ini sing dong. Ini gitu. Pegat balonnya. Oke, deh. Hah? Enggak, enggak, segitu, Ji. Eh, jak dua ke cang milu sing. Enggak, ya sing milu ya. Bang. Hah? Ya Allah, Umay. Sing, Umay. Milu ya, sing. Ini Umay nih. Hah? Ini cuma nih. Iya. Aja nih. Maksudnya umah itu bawa global lah, ini desa di Banjar, yo, gitu. Apa maksudnya? Desa? Bang, desa, eh? Apa kan? Ini dan desa orang kita, eh. Banjar apa? Ya, kok tebal. Ada tipis, eh. Maksudnya? Ini kok tebal ada, sudah tebal ini kan tipis. Di mana ada, Pak? Ya, kok tebal, Bu? Apa, sobat? Kamu jangan lain-lain foto sama aku. Aku mau ngomong sama Mendole. Eh, coba pikir dong. Jako tebal, kecil jako, eh. Kecil tebal, eh. Yo. Ngomong aja ini, di rumah. Jangan sih, rumah, rumah saya aja. Eh, yo, kan sih, apa sih, kalau kawan nih? Yo, kalau rumah nih. Aja rumah nih. Jangan pelit. Ini orang. Ini orang gimana dah? Ini orang. Ngomong secara global, sih, uling ke tabanan. Bukti ini kan orang di tabanan, manji, tabanan sih lah. Lah, di tabanan apa sih? Lah, cuma angon pulas, jak pulas ini dua taban, cang pulas. Eh, taban, dadane tabanan. Tabanan, oh, tabanan tahu di tabanan. Ya, uli taban berarti di jauh taban ini. Minta di. Ini berarti. Eh, enggak. Enggak, ini ulang ada kau di ya. Cuk, lu masa? Di ulung nih. Di taman di, oh, lu ulang masa gitu. Adang gumi tang di. Ini adanya banyaknya jaket tebel. Lu jaket aja, tebel aja. Ya lah, gumi ki bingung. Apa? Sing cang ngomong iya aja, iya bingung. Bener, adi ada gumi sih jaket tebal. Jaket tebal tuh terdiri dari dua kata. Oh, bener, jaket tebal, biar ngomong. Sing. Di masa lalu. Weh, potang si, potang mana udah kata. Kita watangané Nagata. Oh, kan. Ada pidan, ada jani, ada kateka. Nah. Pidan dini koné ada penjagaan di yu saja. Mana itu? Makanya madan bumi jaga tebel. Ada jaga tebel? Karena penjagaan di yu. Tukang sapu, tukang bersih lingkungan, tukang bersih ranjau. Itu maksudnya? Abu, Bu, berarti satpam itu jaga tebel ya, Jaga tebel berarti. Maksudnya? Jaga tebel, jaga tebel berarti dah. Itu tukang jaga. Ya, yu, sana tuh jaga. Lu kan itu. Yu orang gitu. Aja udah. Lu. Oh. Jaga udah. Ya dua. Ada dua orang. Lu yang mana ya? Saya, saya, ada siapa jalan lu sana? Ada jalan lu, eh. Selebor kan sana. Selebor tuh apa? Sudah kira udah ini. Masih gede-gede. Jago. Jaga tebel. Oh, artinya jago. Uling madaja pejalan désa genang adan. Oke, kan? Uling madaja Batu Buah. Batu Buah. Batu Buah ngelong-ngelodang uli di batu ke suyéh. Suyéh. Majalan yéh ngelong-ngelodang bagi banané madan temuku, madan temuku ayo. Ayo. Bo bagi temuku campur yéh bin. Jadi bumi campuhan. Campuhan. Itu di tongos campuhan itu bolah ngaé bumi madan kebon. Kebon. Tegal. Tegal. Ngelodang bedik ngaé kertek. Kertek. Tanggun titi. Tanggun titi. Jaga dini karena sing banding liwat kertek madan jaga tebel. Oh, sing jaga. Kéto artiné mirip. Bungut ci beseken ni jang ningeh mirip, kau cang begitu ya. Ngomong tuh serius, kenapa dan gimana, Bang, mendasar? Nah, bumi madan bumi jaga tebel karena pidan penjagaan koné tebel-tebel sajan. Berarti saya ada berang, sakti koné pidan. Berarti saya ada berang, cara nggak ada dah. Kejang tebel-tebel kena. Muncul ini apa? Nggih. Apa? Mani jolas dah tidak di pecalang, nggih. Ini menyinyau, menyinyau. Orang perino. Menyinyau, menyinyau. Do badi pecalang. Sini mendengar, sini nggak ada kamar, nih. Lah, dia nih sangar. Ada Semara Gita, ada Suara Lolayo. Apa? Semara Gita, ada Suara Lolayo. Wah, ci ngomong Semara Gita, Suara Asmara Layo. Suara. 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 Asmara Layo. Asmara Layo. Asmara. Asmara. Layo. Layo. Dia jadi kejar, ngau. Saya kejar, benar. Nah. Asmara Layo. Asmara. Suara Gita Asmara Layo. Suara Gita. Semara Gita. Suara Gita. Asmara Layo. Asmara Layo. Semara Gita. Semara artinya cinta. Gita artinya suara cinta. Kan? Terus? Semara itu artinya muda. Semara itu muda. Hanya orang muda yang bisa menumbuhkan sifat asmara. Bohong. Ini bohong. Modelnya kakek Sugiono muda. Dia membahas kakek Sugiono. Ngoyong malu kakek Sugiono tuh nyén. Sugiono lah kakek. Wah, itu udah deh. Cucunya dan Sugiono. Bukan ada kakek, ada anak kakek Sugiono. Karena tawang ci ada timpalnya ada jam medem barang. Iya. Iya. Miyako. Miyako itu ya? Timpal Miyabi. Kau ni alih di Micin tu? Wah, di udah mie jadi dia. Cai, mie kobet, mie goreng, itu salah, Cai. Ada micet. Apa sih micet? Baru tuh. Baru. Ini baru. Baru. Bahasa apa kan? Iya. Ini micet tuh. Apa tuh? Sekali nopas. Berarti kéné, berarti kéné cing li mie mancet gitu. Dari micet. Apa? Mie. Mie jadi cet. Oh, berarti wah, mati, udah sama, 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 udah, micet apa? Makelo asan bergaul jak Luh Suti ni kéné. Oh, Luh Suti ni jegég. Jegég. Luh Suti jegég. Jegég saja. Ah, tepuk aja tadi. Gitu. Ini ada yang hamil gitu. Berarti ini asmara. Asmara. Semara. Semara gitu. Berarti Luh Suti itu semara maksudnya? Bang Brot, ngerti sih. Mana Suti lagi? Berarti lu mesti ke gong, Luh Suti mesti. Nah, ini sarana. Iya. Pang bedik cang membahas Suti-Suti. Ring penabuh gamel aja kucit ini. Ibu kena tabuh baru. Nah, bang tabuh baru. 2003, tabuh baru, yén sing baru, yén tetap kembali. Mau kado suba, mau pangguran suba. Festival kok, yén tabuh kuno. Kapan gambalan? Jago ya petinjunya. Ya. Iya. Dison. Sing kéngkén. Petinju bisa jago, sing tuh Riki. Iya. Kapan murah sama duit ini, kita apa, saudara? Kecil, kita panang, kan, kita. Kena, kan? Ini motor sih. Ratu Betara minggir belakang. Bakang nu sing nuklik. Oh? Oh. Oh, bunga mapon. Sing mapon. Apa? Modus. Oh, ke salon. Bunga ci ke salon lah. Berambut baru. Oh, semua. Baru. Makanya tahun ini dong masalah. Ida Napak Pertiwi. Napak Pertiwi. Sekaligus ulang tahun. Ulang tahun. Nyén? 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 Sekali lalu, Nay. Sing Napak Pertiwi, ida solah. Suat mau menggentos rambut, Nay. Menggentos rambut. Oh. Mau apa, Nay? Lu sing ngobrol, Nay. Sing aja pedakon sing. Sing nawang ternyata sing. Iya, sing nawang. Sing perlu sing iya lah gumi di iya sing nawang, ci sing nawang. Ah, sing nawang kan. Au. Ndak urin ci apa sing nawang. Ini dia lah. Ada ci sing nawang kok urin. Enggak sih mesti. Dan urusan kan karpet ini. Karpet padang. Ini padang nih. Ternyata alami nature, nature nih. Nature apa? Natural, natural. Sok bahasa Inggris sih. Nature, nature. Bila buat ini bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Berarti ci berdua bahasa Inggris? Cang uling SD besok balik film. Film apa? Film bahasa Inggris, film Cina tuh. Ini apa? White Snake Legend. Film apa tuh? Siluman ular putih. White Snake Legend. White Snake Legend. Weh, mama jadi di anu tuh, di jemaat SMC. Anu pengajian anu mama cuma gua itu lihat sudah keno, aneh kita so, wow. Kamu siapa? Aku monyet. Ayo, tiang nunas ring Segegong, Suara Gitar Masuk. Asmara Laya. Asmara Laya, tiang nunas mangane mengabel. Ayo, honge, honge, honge. Meh iya oké, Ji, gending, cang sing, Ji. Lu curang sih. Ada ngoyong ya, tuh? Dia kopi kan, eh? Oh, tiga? Mana? Tiga hambel aja nih. Ya, Bapak, pero balu gigi sini. Cakep. Apa cakep? Neng, itu baru. Emangnya gedé ngomong sih, cakep? Cakep adalah menjadi satu. Bunga sih cakep, Bang. Di bunga itu bukan cakep tuh, cakep itu artinya ada di bawah, ada di atas. Dia menjadi satu disebut dengan cakep. Cakep apa? Cakep, cakep. Ini cakep. Yang cakep itu ada dalamnya. Ini jadinya. Yang cakep itu ada di atas, ada di bawah, dan menjadilah cakep dia. Ada di, maksudnya? Ini ada di mana? Ya udah, udah. Yang cakep tuh ada beduur, ada betén, keneng, keneng, keneng. Kok gimbal ada yang mana? Cakep nih. Cakep tuh antara sisi atas, sisi bawah memiliki kesamaan besar dan kecilnya menjadi satu kesatuan tuh disebut cakep. Cakep. Yang cakep-cakep. Tuh cakup-cakup ada anu. Cakup-cakup ada anu. Cakup-cakup tuh karena munyi nih, padahal dia nak cakep ngo. Karena munyi puk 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 puk, dan ini cakup. Wah, ci sing ngerti jo ya, kalian cakep tuh yang jero di bingkil tuh ané duuran, ada apa jak berenang pengen cakep, Bang. Makira, Tang. Ah, iya, makira tuh ada sesuatu di dalamnya. Yang segitu. Nah, kira apa? Pasti. Nah, ini jalan gini kan song. Delapan. Apa sih, genap cing, ya, anak? Ini, no. Nah, ini yang orang ini. Oh, Pak, ini lima apa jubal sebenarnya? Oh, iya, kanggoang kayak ngelan. Nah, ini kan gini dong, ini, Pak. Menyesuaikan ya bentuk kurenan nih, asal pengadenan, kurenan, ngadenan lima gitu. Nah, ada orang. Oh, aduh, masih tuh. Delapan, sudah. Belum. Hah? Belum terasa kamu udah. Kamu kayak panen aja. Iya, iya, aduh. Mulai sampai curiga sih, aduh. Ada si curiga. Curiga, oh, iya, aduh. Siap, asumsi siapa? Imajinasi sih kayaknya. Apa? Orang, Ci, ada jorok, mangku apa jorok? Nenenan. Ini jadul. Karena kan ada di ngacang di samping gitu, beda. Iya. Di goncang nukos. Mungkin. Ada ngacang, oh, kada cang ngujang. Iya. Ternyata yang nyesep celana. Masa, masa. Oh, jangan. Di ngacang selirah isi-isi gini. Ayang, ayang. Bukan celananya tak isep kan gitu. Isep celana. Celana sesep. Oh, mungkin liwat celana ke kolong. Kayak gitu. Ah, jangan lah sekarang, nanti, nanti. Dingeh caranya paling dingeh di tembok. Ayang buka nah celananya tak isep kan gitu. Sing nyesep celana. Mana? Di tengah celana udah ada permen lollipop. Di kantong celana. Oh, di kantong isi permen. Oh, berarti ulung permen liwat. Oh. Bisa. Katik itu. Apa orang itu? Ini kan macam sebenarnya sing permen lollipop. Apa? Apa? Permen lollipop itu. Lollipop. Lollipop kan? Lollipop. Lollipop itu. Lollipop. Apa tuh lollipop? Kan di tengah itu ada permen. Kenapa permen itu bisa ada di dalamnya? Aduh, seneng bahasa aja. Makanya permen, permen bahasa. Kenapa? Karena Pak Koni tak boleh pasien. Kenapa ada permen tidak ada di dalamnya? Kenapa? Karena dibungkus. Makanya di dalam dia, kalau di luar dia akan meleleh, akan menjadi gula. Kenapa permen itu bisa ada di dalam? Ya, karena dibungkus. Bukan. Kenapa? Karena maturan di dalam, ya, dikuseh. Maturan permen itu ada dikuseh. Ya, tergantung rokok-rokoknya apa. Ada permen, ada apa yang dilakukan. Apapun boleh betul. Itu sebuah konten namanya. Iya kan? Ya, ya, sana. Sing cang besik sing ngerti to. Ah, ini mau belok, Ki. Mau dong, Ki, sing ngerti, Ki. Mesti ngerti? Hah? Uji kan sing ngerti. Oh. Cang sing ngerti sebenarnya gumi jani. Ini gumi ini. Gumi buduh. Ih, gumi buduh. Gumi buduh, apa Uji? Gimana? Gumi buduh. Nanti kita lagi. Coba nak bisa gue nibing lekas tadi celuluk. Oh. Udah? Udah, udah, ya, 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 ya. Oh, udah. Cen. Kapok tuh. Oh, celuluk. Oh, buduh. Kenapa ini? Apa nih? Lengan nih. Celuluk orang. Apa? Patung bayi disakah. Kenapa patung bayi disakah, Mai? Ya, karena disakah ada upacara. Cara. Makanya dia kasih itu namanya orang. Apa? Pada hari Marantika. Hari Marantika. I Made Ari Marantika. Tapi marajani adané I Made Ari Mararangeng. Jadi gini, nggih. Iraga tugas menjaga-jaga, main nawang nepuk buron-buron soléh. Sing aduh. Swastiastu. Nggih. Raga dia gondong mas. Yén sing ajak désa Jaliku, ajak Glugir. Ngenyé. Sing nawang. Swastiastu. Nggak, kayaknya apa napa kena nggak melang. Nggak melang ini uruk ibi itu. Ini bulan ibi itu. Nah. Nah. Ini. Nggak mirip, ada wanén pengliakané makejang. Pitonin. Iya, jangan tebal. Ai, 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 ai. Jangan kéné-kéné, bekoh ngenem. Sopir besakit, nah, sengenem ké beda. Apa, Nang? Mas. Ijo, ijo, cuma nungén-nungén kéné, ya? Adané I Wayan GPU. GPU itu apa? Gosok, pijat, urut. Ah, iya, iya. Yén sing Bang Igel né mati, pidan mati. Oh, gitu? Maupun lagi milu, medana medangin sing Bang Igel. Oh, medana, eh? Nggih. Di tukad lo ada nyudah ke Bali Sanur main gitu. Tidak sadis sih, Cing. Nah, daripada menanamkan orang yang hidup begini, dia akan rasa sakit. Kalau dia sudah dihanyutkan, dia akan berenang. Itu udah berenang. Di tukadé udah dia. Nah, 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 nah. Nah, ya. Bangké didong. Ana cing oto cang mancing rumahné diolas. Eh, nah kéné, nah iya tuan rumah. Aja, aja. Weh. Pesu anus. Bawe, bawe. Wah. Eh, ya udah lagi. Ya udah deh. Nih, ngomong sih tuh. Weh, mati main sih, Bang. Ini ada lagi. Minyak. Ada anjingnya. Ada anjingnya. Hidup, hidup. Ci mulung mik, ci pragina désa. Minyak mik nak ban. Mik ibu hidup, ci kan mati. Mik baca ciran gumi kuda. Eh, ini ada ada. Ini ada nih. Coba. Hah? Oh. Hadir. Orang biar main-main, Bang. Hadir Abdullah. Hadir Abdullah. Oh. Pada sedang di Jumai. Di Aku dari Jember. Oh, kamu dari Jember, Pak? Yes. Oh, iya, kamu. Kalau ada lo gaya apa? Nah, gaya itu sing gawang. Pemulung. Hah? Pemulung. Ya, dino lah. Maksudnya? Ya, pemulung ulangi bareng sih. Aku toh kan pemulung toh. Oh, pemulung. Oh, kowe dari Jember. Ya. Jember di Jember, Jembrana. Aku ini tumben ke Bali. Ya, kira Jembrana tumben ke Bali ya gaul sih budi ya. Di Jembrana di Bali tuh, Bo. Ki ngurusang nah. Eh, Jembrana tuh Bali. Bali, Ci Bali. Ngaku ke, Ci. Ci sebenarnya, saya Ci kan ini. Hah? Saya kan ini mau ke Bali. Nah, Jembrana tuh ke Bali. Ya, di Jembrana Bali. Ya, pada situ. Bali Barat. Terus? Bener, Inggih. Barat Burut. Iya, Inggih. Pidan kan ci lekad ke mémén ci uling dija pesu uling jit. Ing. Dija. Uling. Uling bungut nak ya ucahané. Begitu méméné senep-senep pasal udah pesu lahir Kadir karena kadarnya terlalu kadur. Nah, ah. Saya namanya Kadir. Oh, busan. Oh, busan Abdullah. Kenapa sih, busan Abdullah, betul. Ah. Oh, gitu. Ada. Oh, saya kan uli ditu, kau. Uli dija sih jatén, Bang? Bawa uli di Negara. Negara apa jatén? Negara Jembrana. Sing. Semua jadi petukar bangkai. Eh, jadi di Jembrana koné ada kremasi baru. Ditu daftar besik yo. Oh, nah, nu tonden kosong gitu. Tonden bu penuh gitu. Ada, Cak. Rasa pernah, apa lagi sebenarnya lagi? Aku jaluk. Pon parfum lagi separkur lagi sepanten tok. Cek menyuk di awak. Aturan ibu di Sangamon di sepanten pon. Aku kan tukang masak, tukang lulur. Oh. Disuruh ke sini kan. Oh, begitu. Bisa. Oh ya tukang masak so lek-lek milu ngigel sing muut kena di magaya. Saya kan menghormati tentang itu. Nah, itu apa? Tentang odalan saya mau. Ya, sekarang saya mau tanya apa yang dimaksud dengan odalan? Oh. Odalan itu apa? Itu odalan itu orang. Ya, terus? Di dalam. Di dalam, terus? Di semua di ini. Lingkaran. Hah? Di dalam lingkaran. Odalan itu berarti di dalam lingkaran. Oh iya. Kenapa? Eh, saya ada rencana ci mati. Oh, jangan begitu, nah. Nah, maksudnya ada rencana ci mati, pinjam sakit sama ke single, kalau ngomong ke si. Terus dia ngelah. Duh, duh. Mungkin. Ngaji seman pipis. Terus dia ngelah, saya dikasih. Hah? Saya dikasih. Cicing masih man. Sing man. Sing. Sing engkén upah mijet ben kangguang nyaman. Ini Bu. Ci mudah mijet, ci sing bayah-bayah, ci nah. Kenapa ya sai mai? Karena ci sing bayah mijet. Cang pijet pertama jam tengah 4 ya teko. Oh. Ternyata sing mijet ya. Kemudian? Meditasi. Maksudnya kan? Cuma batis langsung ngidem gini. Kanti semengan ngidem di batis. Ternyata iya pulas. Oh. Itu kan Eh, jadi kéné, jadi kéné. Ci milu. Jadi orang masuk selah keliling désa. Ngecuk, jadi ini nawang ada madan liak, iya, mesti orang. Mungkin ada kan dia ada liak irago, jadi jago-jago. Tugas ngecuk, milu. Milu. Milu, lama kita kan? Mana jalan? Ah, ya, ya, ya. Iya lagu cang ke Sunarma. Kamu lagu. Semua lagu loh. Mai, dari cang kan? Nana malu nana. Be malu nana. Munyi Jembrana aja bisa malu nana. Mai jalan. Eh. Nah. Masih setengah udah sama lihat sih ya. Eh, gawat gumi saat ini ya. Ada sing gumi gawat biasa. Hah? Wih. Iya. Tapi dong. Iya, pemetak. Sini dia, Bo. Jangan di pecalang lah. Eh, Cina bareng udah janjian ini oyong ini. Apa tuh ini? Bukan gua kok jadi ini masa kemana lah? Cerita nih. Oh, kita nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Wéh, Cik Ijo. Saya tidak oyong kan berdiri lah. Udah aja jalan. Cakal kamu antosan itu. Ayo, kita. Mau? Nah, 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 nah. Eh, Cik Ijo. Mau mati mau? Itu sih kalau gua gendong. Ya kejar si semua tuh kalau. Kaget ada liak, ya lah tunjuk nah. Nah. Nah, bumi ini sing kena ben sih. Ah, ijo aku apa nih? Hah? Ijo. Ijo. Iya, jalan sih. Cik Ijo. Di sana jalan sih. Cik Ijo. Sana ijo. Cang alih atman, Cik. Apa nih? Apa nih? Apa dong? Ayo, ayo. Ya, wayah. Oh, ini bocor ini. Pangkadé kok nyaman. Aja bocor. Bocor gedé no. Gedé saya binatang apa lu betone? Kayang bocor gemrong. Bani Cik Ijo nih. Yang juga dugain ya. Lén, lén, lén. Adi ci adi bocok. Oh, bocok kan? Sopir banyak ngomong, orang ngerti nih. Coba ci ngomong, Kir. Aku lahir. Ah, sing ngerti munyi ci. Wah, wah. Pak. Nyén sebenarnya. Oh, tadi ini. Ah, yang gede model kok. Bodoh, lekas aja doang dia. Bah, yén né yuk adep di peken pasti moal payu. Sajan. Eh, ini gini. Eh. Yo. Yo, ini kok cang bojong nih kita katanya. Sing mungkin cendle. Engké, engké. Cang lah bojong. Man uli ditu, umah bojong deh. Hah? Sakit pada basang, eh? Awak, di, coba dengar, coba dengar. Takon uli dija, uli dija. Uli dija. Oh, joh. Oh. Joh, mae. Bangli. Wéh, bener, mae, itu juga gua mau kerja liar. Ya, hebat saja. Ada. Kadir, Bang, ngomong Kadir aja, Bang. Nah, ngomong. Yé, kedis, baru mesiu bojog. Bojog nih. Saya bertanya, kamu siapa? Hah? Jelas-jelas bojog. Bojog, monyet, monyet. Pak, ini. Iya, metakon aja. Iya, iya, iya. Benar. Nah, beli dijo asal, ah, beli dijo. Nah, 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 nah. Ini jo lan. Masih mau gelut jo nih. Yén alih ciri-ciri bojog, sing bojog. Anu, benar, saya lagi. Pasti dan jalian. Ini lepas, ini. Bojog. Nah. Nyén nu mati dadi bojog kéné, ha? Nah. Wah, yang kéné ternyata sing ngerti. Nah, gitu. Jok. Yén kéné ciri-ciri yén bener bojog sing ada kanti gedé kéné. Buin mebuk gemrong kéné. Sinah ba cainé bojog dadi dadian. Pas. Pengliang ngaji kéténg, ngaji dadua, dia mai. Mara bisa dadi bojog di mereka. Sudah dadi kéné, sing duur mati kesian. Engkén. Aja. Oh, saksana. Wih, nantang ya. Nantang. Tuh. Gedé bayuné, gedé bayuné. Tuh. Awas, awas, awas. Saksana. Yo, yo. Kena cari, naik. Gitu ya. Ijo ya kon lagi nih. Oh, sakit di boy. Ambeien joget kencing. Di lebih jauh nih. Jelas-jelas bojog joget. Si masih kok joget. Kita lihat dulu nih, kita lihat dulu nih. Joget lagi. Salam. Adi ci salam aja ci. Ci nak kén ngejok bojog ci mah salam aja ci. Coba bakat mah langsung. Ah, gimana ci, gimana? Anu kan nasi, eh? Coba, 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 coba. Coba, coba. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Gebek sih. Apa ini? Kok jauh kan limamu? Kok muncul? Apa itu? Pasti kamu membawa itu kotok-kotok itu tuh ya? Lato-lato namanya itu. Lato-lato ya? Masih. Coba lihat, coba lihat, coba lihat. Oh, masih utuh. Hah? Masih utuh. Apa? Utuh nih. Wah. Indonesia merdeka. Bojog. Yén jani sing lain mati dah si jani mencakak. Cara sinétron si nolih. Kemudian gaya. Ngomong, ngomong, ngomong. Nih. Lemah. Ngomong, kaki, rakat, rakat. Oh, bang, beda carané payah mati. Oh, halo, gitu kan. Sing langsung panggil. Engkén, ini ngomong apa? Engkén, minta maaf sama aku apa tidak? Nak ngemeng tuh, nak dua. Kamu. Awas, awas. Iya, sebenarnya. Minta maaf, kan saya kata, lato-lato sih pada getah. Nyén sebenarnya orang mainnya? Hah? Oh. Oh, mangkus ngapa orang mainnya? Wah, ini kaé. Iya, orang itu tuh. Iya. Nyén, orang. Sing ngomong. Bebangga, bebangga. Sengal-sengal bolon, boy. Bojog galuh, né tuni ki mau pijet dia setonten main. Mau pijet. Engkén. Engkén. Engkén, dua teh. Oh. Oh. Oh, dot nantang itu. Nah. Oh, pakai. Awak dadi bojog sing modal. Né selop bekadi bolong sing. Ngapasan bojogé luas. Sakit. Mangkane dong dikengkel. Nantang, nantang. Oh, sakit. Sakit tangkaé. Mak, kena Covid ci. Oh, sing main ke itu nih, kéngkén. Kéngkén. Oh. Kéngkén. Oh, ngalih lu. Oh. Oh. Oh, gitu. Bukan ngalih buah gitu. Iya, ngalih lu kan betul. Sing. Eh, sing, sing. Bakal ngalih buah, cang sing bakal apa? Oh, gitu. Nah, gitu lagi. Kéngkén. Suka. Suka kalau mau bisa dia ngomong. Gedék, tuh gedék. Sakit paru-paru nih, Ci. Asmané kumat, Ci. Nah, ayo ngalih buah. Kéwala suud ngalih buah mekat. Yén sing kéto mati angkang, Ci. Nah, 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 nah. Seluk dan bebolong. Apa tuh, Ci? Lampu tuh. Lagi dong lampu apa mati lampu? Aji milu panjat pinang sih. Ih, dhuwur ya. Dhuwur ya, Pak. Sing walé kok. Hei. Turun. Wis. Nih. Oh, itu kan dia, kan? Iya. Dici ngamah malu dia. Oh. Wih, mau kembali, Ci. Hah? Limamu kok itu berubah kulitnya? Bang, Ci, nggih. Kamu betul. Dingin lagi, iya, iya. Eh, Nyet. Awas, Ci, alih. Awas, Ci, alih, Dir. Awas, Ci, alih. Awas, Ci, alih. Ren, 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 ren. Ini kali, kali, kali. Ini ibu, ya, ini. Nak bodoh stres nih. Iya. Bodoh stres nih. Itu liak apa masih orang nih? Sang bodoh stres. Hai. Ya, boleh yang sing bener ban benyah ke bumi. Eh, kéné, Ru. Ada bocok, San. Bocok. Kéné. Suba ada panglekasan. Dadi bocok. Suba ada bocok nih. Malunan nih, Desti né kéné iraga teragia jang kejang nih. Nah, kira-kira apa nih? Lamun kéto jadi nyatur, nyatur jadi ada bedaya, ada belod, ada bedauh, ada bedangin. Gitu. Oh iya, iya, ada nya, tinggal apa? Oh, nah, apa, apa? Nah.